Wano wetulaga. Ngusindikhile siringi male ngupe ni khukhupa khureba oba wasifunile. Bakhasi betsinakhu tsibalala. Hello? Hello, sweetheart. Hello? Nadiposingile message wachifunile. Nachifunile chitabule khale busa. Ya nongupiyekho khunomoro yatabuye ta nambasana khwamba sendi siringi tsakhola ta. God have mercy upon us. Nambasile ndingo kamasina komundu sokhusindikhila. Ukabone ta. Mbone nakhureba khumasina ta namukhulomo sendi khale ongupiye onomoro tsatabuye lukano nomakho wanyala. Oo. Shonyene. Kale nakhuwuliye sebo. Ndimo busy. Uli busy? God have mercy upon us. Ngokhusaba siringi ubeye busy ta. Nga kamali khukwa khusimu kari papyapu. Waba busy. Bakhasi betsina. Hello. We Shifra. Bayayi. Bonano? Abendi khulomo sendi khalo nomelekho busoro wanyala. Yeah. Nase nilekhelezele bindu bikali ndi andi ndi khuwunya mukhanwa nakhulyakho shindu ta nenga ukanile usabile kimitwalo kiraru nama khutima asi niyangakina nafuna nakhuwa ne namba sendi unangupilakho nomoro wanyala shonyene eli bari. God have mercy upon us. Tawe. Unasima. Isetsa senguwe paka onuhusima. Onuhusima. Shifra. Aha. Yata nusime honga bakhweyatsekele shindu usima. Nishonyeshe ndi khuloma. Nali watyabila khumitwalo kitaru kyonyene. Naye nobombeye embiko yowo. Ori nakhutyabilakho silingi mitwalo kitaru kyonyene. Orimba okhuweye embiko yasekhale ndi khutyaba ndiena. Khale watyabila oriena. Notyabile khumitwalo kitaru kyonyene. Wakhubonakho bulayi bwositsana mwishesi ndi khuloma ta khubona khutyaba. Khumanya khukana engola endye. Ngupe kamabele mumayika. Basetsa batambila nyuma ayiyambilisa. Nari kumulundu ukundi singa ngupilanga khukana buyeti. Buli handu hatini mukana omundu akhupa amasikamo hasi bari khubanga wamukholele. Sweetheart bona no sweetheart uhamamba bubi tawe. Bona no Shifra uhamamba bubi. Bona Shifra mbulile. Ibindu bya love byabe nabiruramo. God have mercy upon us. Wengo omundu wakhulomela ali busy nyawa murespectinga tawe. Ndi busy sebo. Shifra uhambirisoro ta basetsa balinga esese batela khu basetsa bali basetsa bibirisanga ese batela khutikha. Hambolele esebyo ngobona ori uli umulayi nabi nutse bawukholemo envinyo ni bukati bwe bakatoliki. Ish. Look at the top of his head.